အားလုံးသောသတ္တဝါတွေ ဘေးရန်ကင်းကြစေဖို့၊ စိတ်ဆင်းရဲကင်းကြစေဖို့၊ ကျန်းမာချမ်းသာကြစေဖို့၊ ကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာခပ်သိမ်း မိမိတို့ထံသို့ရောက်ရှိကြစေဖို့ မင်္ဂလာသုတ်အစရှိသော ပရိတ်တော်များကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပါမယ်။ ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ ဘုရားတရားသံဃာရတနာမြတ်သုံးပါးတို့ကို ယုံကြည်သောသရတရားဖြင့် နာယူမှတ်သားကြပါ။ ဦးဇင်းမရွတ်ဆိုမီ ဦးဇင်းရဲ့ channel လေးကို like and subscribe ပြုလုပ်ပေးကြဖို့ တောင်းဆိုပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santasantaṃ cittā tisaraṇā saraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggantumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisiddhitaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā saraṇe ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Saraṇassassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, saraṇampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-eva-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-tiriccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvāratthayi cintayentu sadevakā, tuṭṭhānā nādhigacchanti aṭṭhatiṃsaṃ ca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejapāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā tuṭṭhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yattha nākampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, sammatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokassa cariyañca sattha cariyaṃ purisa cariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti, sabbepime varaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yaṃ saṅghaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtanti viradambhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathendakīlo bhaduvijjito siyā, catubbhi vārehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhuṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa parissarāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamagū yattha bodhisagge, gehaṃmanamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāho, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yathānubhāvato yakkhā neva rattindi bhītanaṃ. Yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Dukkhaṃ dupparittato ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantamantaṃ parampidamesa. Taṃ kho ujū cātu ujū ca tuvaco ca taṃ anatimānī. Tanuttako ca tuvaro ca appakicco ca taṇhaṅkavaḍḍhī. Taṇhindriyo ca nipako ca appagabbho kuleṣvananugiddho. Na ca ghoramācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu yāva tattha bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tarā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va yāva tattha bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbadasīvisajātīnaṃ devamānāgaraṃ viya. Yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi paritteyyaṃ. Anāgacchāmi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me. Chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me. Catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hendi mā maṃ hendi dvipādako. Mā maṃ catuppado hendi mā maṃ hendi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni sariṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ. Paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato. Namo tathāgataṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūjentaṃ bodhisambhāre nirvāṇasammodayoniyaṃ. Yena saṃvihitāsī rakkhamhā sataṃ vane sadā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ. Brahmamānāni āgañchuṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā eko rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā eko rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūjentaṃ bodhisambhāre nirvāṇaṃvasaṃsatiyaṃ. Yassa tejena sāvaki mahāsatthā vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisso seyyanuddayā. Tena tissena gāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī. Vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vassasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino. Parittamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamā yakkhasodādisambhavā. Gaṇanānassa mussānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato passādotuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devā tūraṭiṃ āmo tamupavyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave taccho devānamīlo deve tāvatiṃse āmanteti. Tassemmānitā devānaṃ tiṅkamakaṭṭhānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ. Yaṃ bhavettha bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhīyesati, no ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha. Atha pajāparittā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāparittā hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ. Yaṃ bhavettha bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhīyesati, no ce pajāparittā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ. Yaṃ bhavettha bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhīyesati, no ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ. Yaṃ bhavettha bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhīyessatīti. Taṃ kho pana bhikkhave takkassa vā devānamīlassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāparittassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ. Yaṃ bhavettha bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhīyethāpi nopi bhīyetha. Taṃ kissa hetu? Takko hi bhikkhave devānamīlo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Hiṃsā kho bhikkhave evaṃvadāmi: Tassetaṃsākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttariyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavettha bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhīyesati, no ce maṃ anuttariyyātha, saddhammaṃ anuttariyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavettha bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhīyesati, no ce dhammaṃ anuttariyyātha, atha saṅghaṃ anuttariyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavettha bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhīyesati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abbhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugато athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttare sattampuriṃ bhayaṃ tummāka no siyā. No ce puriṃ tareyyātha rogasitthaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ tareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ tareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ tareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ puriṃ tarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nātha saraṇe sādhusammate, amanussehi caṇḍehi sattakappasakāribi, parittānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yannissīti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vutthimato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, Desanā bhikkhū nātha mahantā vītadādaraṃ. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namattanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītadādaraṃ. Etesmiñce ca sampūraṇe katarakoṭiyo. Sabbe buddhā dhammadhammā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe tathābbalūpetā vītarājehupāgatā. Sabbe te parijānanti ātapaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parittato vītādarā. Brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bhaddekarattagānupetā tīthanuvyajjanādharā. Brahābhabhāya tubbhabbā sabbe te munigocarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavassinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā parittā jātā nāleṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahiddhātā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhīhi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā iraṭṭhāne. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soggo rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiya suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ satthaṃ nisinno ṭhānasobhanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Suciṇṇagavā vuṭṭhānaṃ yañca sārīsi saṅkhane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena pālitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto. Nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ. Jīvitā voropetā tena tejena suddhi te hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ dānaṃ sabbadukkhāvināsane sattā dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamāyane. Bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttāḥ kostamā. Ajātimajarābyādiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgeca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito. Suṇṇakedalena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Khīṇā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo. Pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo. Pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo. Pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā. Lokapālā ca niddokkhā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayā, pariyosanapaccayā, pacchājātapaccayā, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. အားလုံးသောသတ္တဝါတွေ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်းကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နေရမြတ်စွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်းကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နေရမြတ်စွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်းကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်းကြပါစေ။ ဘဝစာဆုံးမဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်းကြပါစေ။ ရှေ့တိုးအလတ် သုံးရခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်းကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်းကြပါစေ။ စုကျုံအလတ် သုံးရခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင် ဝိငြိမ်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဤသို့ပြုရာ မြတ်ပုညကို ကြီးထမြင့်ကောင်း မြင့်မိုးတောင် ဦးမက ကျူတာ ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နဲ့ ဖခင်တို့အား ရညာပါစေ အမျှဝေ၏။ မတွင်နိစ္စ ဤကာယကို စောင့်တတ်ပေရ ကိုယ်တော်နာလေ။ မလဇေယျ ပိဝေငါ၏မိတ္တ သွိညာဇေယျ ဓမ္မစာထာ၏ဘိုးဝါကဇာ ယမရာဇာဒေဝယက္ခာ အိန္ဒဝုမ္မာ အာဂတနံ အထူးမှ၍ ရကြ မြဝီ မြထွေ သာဓုခေါ်စေတော် သာဓု သာ